lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Ciöt Naath Media and Communication ci liŋ kä ci ben kä Zoom interview kɛ cäŋ walɛ kä. Mi nhiam kɛn kɔn ruacdan tok ɛlɔ̱ŋ dee ji̱ ka̱m baŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö di rɔ la, di ciöt di rɔ la nɛy kɛ gua̱a̱n cäŋ kɛ amendment lätdɛ. Yeah, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci ŋä lɛ cɔl kɛ ɣöö ban bi ruac, ban ti lɛ bi la rɛy jɔam ban lɔ guic kɛ ta̱a̱ nan la lath kɛ guic kɛ ŋɔak kɛ jɛn gua̱th ci ben ɛnɛ. Ɛn cɔalɛ Elbow Cɔl, kɛ nɛy ti kɔn kui̱c kä. Duŋdɛ ciötdä min di̱t ni jɛn min kiɛ mi dap kä ɛn bo̱o̱th. Ca mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɔn lɛ jek bä kɛ kɛn kui̱ technology kä ti̱ti̱ nɛy ti nanan ca kɛ ja rum kɛn. Ce̱tkɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci kɔn share kä ta̱a̱ message ni tin ci kɔn ruac kɛ kui̱diɛn. Kui̱ kɔ bi kɔn ruac kɛ kui̱ ta̱a̱ duël gɔ̱rä, ta̱a̱ ciaŋ duël gɔ̱rä mi wal ta̱a̱ la ŋi̱eec kɛ na dieth kɔn jɛ nɛy ti wal. Ŋot kɛn kɔn wä kä thi̱n ti kɔ̱kiɛn ti bi ben nhiam tɔ dirɛ mi la ta̱a̱ dɔ̱ŋ guic duël gɔ̱rä mi tekɛ nɛ kɔn ti wal gua̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn ti wal ta̱a̱, lakin ŋi̱i̱c jɛ thop kɛ jɛ mi käp kɛn gaatkiɛn, mi käp kɛn community ni kiɛ society ni. Ɛ thiec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala mëëdan kɛ gua̱a̱th ëëdan ni kɛn kɔn ciɛŋ mɛ, mi ca wä ciɛŋ rɛɛk. Ko ɛn ciöt ni rɛɛk. Ta̱a̱ tɛ bi jɛ raar ɣöö ɛn ila ja gaŋ kɛ ɛn wec ɛ tɔt ci na nyuuth nɔni. Ba jɛ gaŋ kɛ dec ni kumɛ ki bi na te kɛɛl lo̱c ci na diɛn rol gua̱a̱k kɛɛl nɛ mɔ ca ju cɔl rɛɛk. Ko ca rɛɛk. Kɛ ta̱a̱ ɛ danɛ kɛn kɔn bɛ rɛɛk. Ko dee lar ɣöö Nuɛri pay kɛn ji̱ kɛ turuk. Ko kɛ gua̱a̱th mi ci wä lɔ̱ŋ ci kɛn a go̱r ɣöö ci kɛn bi ji̱ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cikɛ yiëëth kɛ dec ni wut mi cɔalɛ Mohammed Ali Pasha. Kor kɛ ruɔ̱n mi dee lar ɣöö kɛ ruɔ̱n 1836. Mi te wi̱c. Ɛn Mohammed Ali Pasha kɛ gua̱a̱th ɛn dan ɛ general kä Egyptian lo, dee cɔl wali. Jɛ ram nan a käp jɛ min thol bo̱o̱ndi. Kɛ jɛ gua̱a̱th ɛ dan jɛn ca jɛ jak Ottoman Empire ko bɛ North Africa bɛ jɛ ben käp. Cu ben kä Egypt. Kɛ di̱t ni kɛ diaal jɛn gua̱a̱th cɛ rɔ bi la̱th thi̱n. Ko yiëëthɛ kɛ na yiëëthɛ kɛ di̱t ni kawain tin kɔn te kɛn cual ji̱ European. So ɛn Mohammed kɛ gua̱a̱th ɛ dan cɛ go̱r ɣöö derɛ ni ti kɔn cual kuany derɛ kɛ bɛ naŋ. Pekɛ te kɔn thi̱nɛ. Ɛ jɛn duŋdɛ mëë cɛ ben cɛ ni ti cual naath cɛ kɛ ben jek cu yiëëthɛ kɛ cɛ rɔ moc kɛ naath bä ni kä cu luŋni. Mani ciɛ manä kɔn tin cualɛ kɛ i̱ jiɛŋ bä, cɛ rɔ moc kɛ tha̱a̱ŋ nath thi̱n bä. Especially tha̱a̱ŋ jan kä Aliap tin thiek ɛ Oruŋ, cɛ rɔ moc thi̱n, cɛ rɔ moc bä kɛ na bä ni kä Rumbek, ca jɛ record nɔmɔ ni rɛy buɔ̱ŋ ni ti thi̱n. But mëë cɛ ben, mëë jɛ ni bɛ ben yiëth kɛ Nuɛri, cɛ wun mi cualɛ Dual Diɛw cɛ ben jek. Kä rɛy Pangak, kä mɛn gua̱th mɔni cu cop bä ko cɛ Ŋundɛŋ kɛ ben jek kɛ gua̱th ɛ dan. Kɛ gua̱th ɛ dan ɛ ben Ŋundɛŋ ŋot ɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ɛ jɛn. But mëë cɛ bä ben jiɛn ruɔ̱n 1864. Ca jɛ lat ɛ wi̱i̱ dan ɛ wä cu ben yiëth kɛ Ŋundɛŋ kɛn jiɛc nikɛ, kä mi jɔal Padiŋ. Ɛ jɛn nhiam ko banɛ yiëth kɛ ram mi bo̱r mi raar mi ci ben, mi ci muaar raan ro̱o̱lan. Alo kɔn kɛn kɔn ciak ran kɛn kɔn ni mat rɔ̱dan mat thi̱n. La kɔn cieŋ wi̱i̱ni kɔn kɛ jɛn gua̱th ɛ dan. Gaat kɔn la ka ruac kɛ ciaŋ ŋɔni kɔn ti te kɔn. I̱ ciaŋ la kɔn gaat ŋi̱i̱c kɛ jɛn, la kɔn gaat ŋi̱i̱c kɛ cali. Ko mi nhiam la gaat tim ko kɛn bäkɛ ni. Ciaŋ ɛ bä kɛ ni. Ci la yɔt tɔɔk kɛ marmarɛ. Ba yot tok ko bi kuay ku bi kɛ lat ciɛ kar ku. Di tin te mɛ, ɛn cua lat di lat, di lat, di lat. Ba na ŋi̱i̱c bä dhɔl ba ŋi̱i̱c bä ka ta̱a̱ na la kɛn dee kɛn yin kɛ, kä dee kɛn ɣɔk dee kɛn yin kɛ, ba nyiet ŋi̱i̱c kɛ ta̱a̱ dee kɛ thalɛ kɛ, dee raan jiɛn bä, dee raan tekɛ pat. Pat la lat kɛ wäär. Ciɛ nan bä ni cɛ rɔ cu lɛl ŋi̱i̱c kɔr raan bä kɛ ta̱a̱ lan dee kɔn bol dee kɔn dɔny kɛ. Cia ŋi̱i̱c ni mɔni ti thi̱n kä gua̱a̱th danɛ bä kɔn thi̱n ni kä Käny Ca̱ŋ, ni kä Kuɔny Ca̱ŋ, ni kä Jiɛth Dhic. Ɛ jɛn gua̱a̱th mɔni bä ka̱n kɔn nööŋ raar lɛt jɔɔrɛ ni bä. Ko lɛt jɔɔr diɛ nööŋ kɔ raar kɛ ruɔ̱n 1861. Nɛ mɔ ca lat Doctor Wudan mi yɔli Doctor Mai Duany, wut ɛ ci propose Doctor Mai Duany. Cɛ jɛ gɔr kä bok dɛ mi jɛ gɔr Eastern Jikäny. Mi dɔŋ diri jek bɔ diri kuɛn ruac mɔnɛ. Yeah. So basically kɛn kɔn ben do̱lan kui̱c ɛmɛ ni ciaŋ Nuɛr mi dan wala kɔn ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ kɔn gua̱th bä kɔn thi̱n, Ciaŋ ko̱ran, ciaŋ mi̱ethdan, ciaŋ dee kɔn pur kɛ jɛ, dee kɔn ɣɔk, dee kɔn ɣɔk nööŋ kɛ mi ca kɔn mɛn mak ji̱ tɛ̈ran. Jɛn ŋi̱i̱cni ta̱a̱ ciɛŋ ran. Ko ji̱n bä ci duŋ ran dee kual bä. Ci ciek ran bä ci dee tuac bä. Ci ran dee näk bä ni. Kä ji̱n bä ci dee go̱r dee lot wut kɛ duŋ ram dɔ̱diɛn ko Nuääri kɛ nɛy ti cɔal i̱ egalitarians. Ɛn ran kɛɛliw kuac in kari ko bä rɔ moc kɛ buɔ̱mdɛ. Bä tekɛ luaŋdɛ ci duŋ ran ki duŋ däman cɛ jɛ bi guic. Ki mi dɔ̱ŋ kɛ thäk duɔ̱ɔ̱r ci Nuäär ci ram mi thäk duɔ̱ɔ̱r cɛ ya guic ɛ piny. Nɛ mɔ ji̱n ciaŋ tɛkɛ dan la kɔrɔ kɔn ŋi̱i̱c mëëdan. Di lar ɣöö di ciaŋ ŋi̱i̱c dan. Jɛn ɛ ko̱r te thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c kɛ ni kɔn ko̱ kɛ ciaŋ tin kɔn rɔ kɔn naŋ nhiam. Kɛnɛ ciaŋ tin kɔn rɔ kɔn naŋ rɛy tëëkä ɛ wä nhiam kɛnɛ ɣöö dee kɔn rɔ kɔn ciaŋ di ciaŋ rucädan, ciaŋ wädan buul. Nɔmɔ ni jɛn ɛ dee kɔn la traditional system kä te kɔn mëëdan. Ɛ jɛn. Mi ci wä dee gi jɛ kɛ ta̱a̱ mɛ ci kɔn ben thi̱n nɛ Nuääri ca kɔn ben disrupt a little bit. Kä di lar ɣöö rom kɔn kɛ Turuk kini di kɔn cɔr rɔ̱diɛn ji̱ rɛ̈ɛ̈k. Mi ci kawac cɛ bä rolan. Ɛ jɛn ki liŋ li̱th. Ko mi cual i̱ liŋ li̱th kɛ jɛ mɔni ni lan a rol gua̱a̱k kɛl bɛ wä bia liŋ i̱ li̱th ɛ cä gɔrä ni. Ba na yɛ jiök ɔ ka wä na kä liŋ li̱th ɛ liŋ ni wa ka wur la go̱n ɔ ba liŋ i̱ li̱th la gɔrä mɔni. Ci kɔn i̱ cɔl i̱ liŋ i̱ li̱th. Ci kɔn cɔl i̱ English ɛ liŋ i̱ li̱th. Ko mi bi mi da la gɔrä ba na gɔr ba gat tuni kɛ buɔ̱ŋni kɛ ŋa̱ni bɛ gɔr kɛl bɛ gɔr kä bokdɛ kä mi bäär warɛgak mi bäär. Then ni di kɔn la jɛ lɛ kɛl ba wä kä ŋun ba wä i̱ jɛ li̱th nan cɔl yɛ kɛ jɛ. Ca cuɔ go̱r nɔ go̱r ɔ ben i̱ ben gua̱a̱m ba li̱th bä liŋ. Ɛ jɛn ca cɔl liŋ li̱th kɛ jɛ mɔni. So mi ci kɔn min jɛ kɛ jɛ kɛn kɔn ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ciandɛ ko ci kɔn yiëth kɛ jɛ. Ci wut ɛ dee wut ɛ bo̱r yalɛ ji̱ British. Ci kɔn yiëth ɛ rundu run 40 te wi̱c. The first contact bä kɔn mɛn jɛ kɛ ni around 1920s. Then the first contact cu ben jiɛɛr lan kɛ around 1950 something ni. Kɛn kɛ Nuɛri kɛn kɛn colonize. Nuɛri kan kɛ colonize. But mëë ci tuɔɔk jɛn ɛnɛ. Kɛ ɣöö ɛn wut cuali Kawai ɛni ti ɣöö kä Berlin Conference. Ci kɛn ɣöö da̱a̱k ɣöö Sudan ci kɛn ɛ colonize. Ca cu ɣöö Sudan ca colonize mɛn ni diaal ti thin, but Nuɛri kɛn the last tribe kä Africa ti ca colonize ki ti ci contact ti tekɛ contact kɛ British kɛ ko̱r pa̱ny. So kan kä joc ɛ ɣöö ci mal cɛ kɛ ben da̱a̱k ni komi ca ben wä bi na bi Sudan ba ɛ jek. Ca gaat Nuɛri kɛl kɛɛl yɛ bo̱o̱th diɛwni ca yɛ nöŋä system. Ɛ jɛn. So kɛ gua̱a̱th ëëdan, Babur di lat ɛ ɣöö di̱t i̱ kɔn kän kɔn ciaŋ nin di kɔn tin cɔal ni di bo̱o̱r kän kɔn dɔp ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ni mëë cikɛ bä rɛydan kän kɔn ta̱a̱ bieynikiɛn kän kɔn a ɣɔn kɛ dɔp ɛlɔ̱ŋ bɔni lɔ̱ŋ. Kän kɔn nyiŋkiɛn la kän ka lät kän kɔn la ci kɔn ŋot kɛ bä mi cieŋ kɔn kɛ ciaŋdan. Ɛ jɛn. Duŋ min la dɛkdiɛn. Ɣöö ca na bɛ lath kä classroom ni ciɛ thok Nuäärdan ca ya bɛ lath. Tini la dia kui̱c tämɛ la dia kui̱c thok Nuäärdan lath kɛ ilɛ dee ji̱ ni kɔn yɔli Kawai ni, British ci jɛn. Ɛ alphabet Greeks. Ɛ Greeks kɛn ku develop tɔnɛ. Ɛ jɛn. Kuakɛ kamrar kä mi cɔali Hellenistics alphabetical orders. So kɔn ABC ni kɔn ki a in yi ben ni kɔn cikɛ nyin kɔn. Ɛ Greeks te käm kɛ raar. Ci Kawai bor bɔnɛ. Ci British bɔ. Ɛ jɛn. So dee la rɔ jɛn gua̱a̱th la dɛkdiɛn nɛ mɔni ca kɔn mi ruɔl class ni ca kɔn mi jiök bia ben bia bä gɔr. Kä ti kɛ buɔ̱ŋ ni ca kɔn mi jiök bɔni yɛn bɔni ti kɛ gua̱a̱m la na gɔr thin ba ŋɔ gɔr kä piny. Ciaŋ gɔr ɔ ba dɔ gɔr war kɛ thilɛ kɔn wal. Thilɛ kɔn wal gua̱a̱r la kɔn ŋa gɔr puɔ̱ny duëli. La kɔn ŋa gɔr ŋuak puɔ̱ny duëli la kɔn ŋa gɔr kä män la kɛn ka thur la jiɛn la thär jiɛn la diit. Ɛ jɛn ta̱a̱ gɔ̱rdan mëëdan mɔnɛ ɛ jɛn. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. So mi ku kɔn wä in depth kä min ci kɔn ku yath piny la topic bu kɔn rɛ kɛ jɛ cäŋ walɛ kä ɛ jɛn kui̱ gɔ̱r pa̱ny ce̱tkɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci kuɛn kɛ ta̱a̱ bä gɔ̱r kɛ jɛ kä kɔn. So min daa thiec nhiam dɔ̱ŋ dee ra thiec mi lon ji̱ la ji̱n puɔ̱nydu kɛ ŋäcdu ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci gua̱r ci ŋa̱c kɛ jɛ. Di thiec gua̱r iŋu kä ji̱ kä di la ram dɔ̱diɛn di gua̱r. Ɔ gua̱r di lar wee ciaŋ ko bi rɔ ŋi̱i̱c ko bi car. Gua̱r di thilɛ mi di̱i̱t mi dee gɔ̱r kɛ liwdɛ ca lath ko ŋi̱i̱c kɛn ŋi̱i̱c rat. Mɛ guic nɛy di bo̱rɔ ni ci ɔ ŋi̱i̱c kɛn liŋ kɛn kɔn ŋi̱i̱c ŋuani. But ca ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ kuɛn bi raan duɔr kuɛn ko ŋi̱i̱c vitamin dɛ ki vitamin dɛ. Ɛ ɣöö mi leth duɔth thi̱n. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi leth thi̱n la tëë baaŋ ɛnɔnɔ. But ŋi̱eth mi ci jɛ moc kɛ ti ji̱ di̱tni ti wä thi̱n i̱ ciaŋ la tëë käm käm. Guic in dämɛ la tëë käm käm bä kä jɛn bä la ŋɔak la ŋɔak kääpɛ. Ɛ lo̱ la cua lɔrɛ. Ko ŋiɛth ɛ mi te ta̱a̱ mi di̱i̱t mi ca luäŋ kɛ liɛŋ. Ɛ ɣöö mi leth ŋɔak thi̱n bɛ pual. Ko bɛ ŋɔak derɛ kɛ ŋal jak ko derɛ kɛ. Tëë riɛn ɛ ɣöö di̱i̱t ɛ derɛ car ko kä ŋu la riɛk ɛn mɛn kä ɣöö dee riɛk mɛ dee lɛl di̱i̱t i̱. But ŋiɛth mi thilɛ mi wä thi̱n derɛ jak ko di̱i̱t i̱ thilɛ mi diri lɛl. Ko nɛ mɛn mi̱th i̱ te mi̱th kɔn ko puɔ̱ny an wul dɛ buɔ̱m muc. Mäth kɔn pi̱i̱ kɔ kɔn kulɛ buɔ̱m muc. Tëëkɛ mi la dääk yɛn kɛ. Ŋi̱n ni thil mi leth piny cɛ pieth. Kɛ ni jɛn baaŋ nɔnɔ bɛ thɔp puɔn ta̱a̱ nan te ji̱ ta̱a̱ nan wä kuan puɔ̱nydu bɛ jiök ɣöö ci pi̱u math. Then bɛ ruɔk kɛ cueny kɛ tak kɛ ŋu bɛ kɛ jiök ya ci pi̱u ben i̱ lathɛ kɛ puɔ̱ny riɛm kɛ wä rɛy riɛm kɛ lɔc bɛ lɔc jiök lɛl jäŋ jäŋ ni riɛm. Dueny ni raar ko bi riɛm mi danɛ jɛ ba bɛ nyɔk ni wä rɛc ba bɛ wä kui̱c mɛnɛ. Ɛ jɛn la lan ŋiɛth ɛmɔnɛ. Ba tëëk mi rɔ diɛn mi kui̱c kɔnɛ. Ŋiɛth puɔ̱nydɛ mi thil mi lath thi̱n. La lɛt ni nyɛ lat ɛmɔnɛ. Ban mi duɔ lath thi̱n bɛ jiɛɛn rɛy lät ɛn ɛmɔnɛ kä ruaadɛ bɛ rɔɔdɛ daak. Bɛ tha̱a̱ndɛ bɛ ta̱a̱ ciaŋ ɛn ɛmɔnɛ mɛ i̱ cakɛ jɛn ɛ wän ko dee ŋɔak wä puɔ̱nydu diri kɛ lɛl di̱t i̱ mɛn ɣöö dee jiö ni kä diri kɛɛr bɛ kɛ la̱t. But bɛ jiɛɛn bɔnɛ bɛ rɔ guic ɛ lo̱o̱ derɛ ti kɔ̱kiɛn ti te raar dee jiök gui̱cni derɛ waŋ jiök gui̱cni. Ala bä wä tɔ derɛ rup tɔ kä wandi. Kä ci rɛ thi̱n baaŋ jɔmni kɛ piny bi bɛ la laŋ rɛmni. Dee ŋi̱eth jiök ɛnɔ mi moc jɛ kɛ ti ji̱ di̱tni. Dee ŋi̱eth jiök di̱t na cu luk kɛ buɔth. Ala pi̱w ti kɔn dee na thɛrɛ te lo̱l a wä ni raat ni kä guenyɛ. Okay. Bi tin kɔn yal tuma dɔŋ bi ɣɔw pi̱th kɛn dɔŋ piny ni thi̱n. Cu lim ni ɣöö bi nhial kɔn dɛm koth thia̱k kɛ ji̱ te lo̱l tetdɛ kɛ päth a rɛw ki pay kɛl. La ŋi̱eth jɛ jiök nɔmɔ di la̱t. But mi thil mi te thi̱n ŋi̱eth mi leth thi̱n. Dir li̱w kɛ buɔth ɛn guamɛ ni kä jɛn ŋuɔ̱ny yɛl ɛmɔni kä te pi̱w ni kä jɛn la ni kä jɛn i̱ te guamɛ ni. Ci nɛn dämɛ. Ɛ jɛn ɣöö ɛn ciaŋ gɔ̱rä kɛl i̱ ɣöö jak ŋi̱eth ko̱ bɛ rɔ la̱a̱t ko̱ bɛ cäk. So ram mi wä duɔl gɔ̱rä walɛ cu duɔl gɔ̱rä kɛ ɣöö bi warɛgani tin kɔn a ka̱m kɛ ji̱ tin ci pa̱a̱th kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan bikɛ naŋ ci jɛn luɔt gɔ̱rä ni mɔnɛ. Luɔt gɔ̱rä ɣöö di̱t bi rɔ di ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ cärä bi ri ku tin kɔn te ji̱ rɛy tëëkädu bi kɛ luäk di̱t kä bi na luäk di̱t. So walɛ mi dee raan kɛ degree kä thɛl riɛk mi ku thɔl thilɛ mi ci lɛl duel gɔ̱rä. Ɛ jɛn ta̱a̱ liɛŋ ci ciaŋ gɔ̱rä nɔmɔni. Wa ci lɔc tɛth lɔŋ ga ŋi̱cɛ mɛ tɛn i̱ duel gɔ̱rä ni kä almost 2020, 2019, bä 2021. Tɛn ji̱n duel gɔ̱rä pany kɛ gɔ̱rä ni theory ni tin lat kɛ ji̱ bikɛ ben implement. So mëë cɛ ben thuɔk duel gɔ̱rä tɛrɛ mi thilɛ mi ca dee cɔl gɔ̱r ko thilɛ mi cɛ ni lat exactly thilɛ. Bäŋ ko mi kua na jogo nɛmɛ di lɛl nɛnɛ. Guɛcɛ guar guic kɔn dee kɔn ta̱a̱ dee yi guic ɛ guar kɔn ɛ ti. Min dɔ̱diɛn cieŋ kam kɔn nuɛrɛ te kɔn kɛ cieŋ ti ŋuan ti göl duŋ nɔ duel gɔrä. Mi guic kɔn mi mat kɔn kɛ cieŋ kɔn ti wal. Diri kɛ guic di cieŋ kɔn ti wal mi ca kɛ incorporate kä rɛy duel gɔrä ma te kɔn thinɛ kɛ jɛn ta̱a̱ cieŋ pɔpɔ ti na thin. Diri min guic. Okay. Ala cieŋ kɔn i̱ wal mi ci kɔn lath ciɛ rɛy cieŋ gɔ̱rä mi dee kɔn thi̱n tɛmɛ ni ɛ. Di lar i̱ dee kɔn wä gɔal. Ko Nuɛri Nation Builders. Ti article mi a gɔl kɛ 2014 ca giw mi cɛ lat i̱ ɛn Cairo ci thok jalam ni ɛ Cairo du. Ko mi dan man wut mi cɔal i̱ Tut kɛn Amon mi ku la king Egypt mi ŋäc kɔnɛ. Jɛn man nyɛ rolan gua̱n ci nyɛ rolan gua̱n ci wut rolan. Man nyɛ rolan. Kä mi cu gui̱i̱ jɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan mi ci na jiɛɛn kä Egypt. Ca nyamɔ ca jɛ ba̱ny piny ko bɛ rɔ lɔ Cairo, bɛ rɔ lɔ Kuay. Basically, in you, what is the meaning of Cairo? Thilɛ thok, thilɛ meaning a thok kɛ lam ni except ko ring road, which is basically thok Nuɛrä. So dee lar ɔ didi kɛ gua̱th ëëdan ci kɔn ti gɔw ci kɔn kɛ lar ɔ lar. Especially ŋi̱c kɔn ta̱a̱ lat kɛ pyramid ni kɛ jɛ. Ko dee kɔr ɛ pa̱a̱m ëëdan. Dee bä wut mi cɔal i̱ Jal ŋa̱t deri jɛ kuɛn. The origins of the Babylonian empires and immigration of the black people, something like that. Cɛ jɛ gɔr. Dee raan mɛ go̱o̱r dee rɛ kuɛn bɛ mɛ dee kɔn bɛk raan dee raan jek thi̱n. So min no̱o̱ŋ nɔ mɛ nhial kɛ jɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn nation builders. La kɔn wec la kɔn a lɛt. I̱ ɣöö la kɔn a guic di̱t ɛ mi ta̱a̱ kuäärä. Cikɛ bɛlɛ nyin nyaŋ ki duŋ jɔkɔ cɛ da̱k kän ca ji̱ kɛ moc kɛ kuän kɛ ɣöö ciaŋ pa̱a̱rä jɛn te a kɔn anɛ. Nɛ mɔ mi ci guic wec mi da̱a̱k kɛ kuän a gua̱a̱ thi̱n la na ta̱a̱ ciaŋ mi gua̱a̱ mi rɛ lɔɔdɛ. So ɛn ciaŋ na dan ŋi̱i̱c kɔr ran kɛ jɛ rɛy tɛɛkä dan mi dan. Ala values ni ti nyiŋ cieŋ ti kɔn ti kɔn la ŋi̱i̱c kɔn kɛ rɛy cieŋ mi dan ki ci gua̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn ki mandɔɔŋni kɔn mi kɔn no̱o̱ŋ ta̱a̱ rɛy rɛ̈ɛ̈k mɛn te mi dee kɔn wä gɔaa lɔ̱ŋ. Ko Nuäär jiök kɛ jɛ ji̱n bi lɛt. Mëë dan wut ɛ kɛn ni kuɛn a la na wä bi na wä ro̱l jɛ bi ba wä ba kɔn nɔ. Ɛnɛ jɛn. So ji̱n mi ji̱n ŋuɛt bi ɣɔk ti ŋuan bi kɔn nööŋ kä bi ben kuɛn bi rɔ bɛ yal kä bi thok duël wun mi ta̱a̱ ɣɔk muc. Ki ji̱n bi dhaadu bi kak bi jɛ ŋuɛk. Kak ɛmɔ bi jɛ ŋuɛk ko la mëë dan la ŋuɛt ɛ jiɛn bɛ rɔ bɛ wä ni dɔɔr rɛy ruɔ bɛ ru bɛ wä yɔ pur. Bɛ jɔ piny thɔŋ mɔni bɛ bɛl bɛ kɔ pith dhɔr thɔŋ mɔni ca ŋäc. I don't know mi dɔŋ la yɛn a liŋ ruac mɔni. Ɛ ɣöö kɔn luäŋ kɔn ciaŋ mi̱eth. Ko dɔk kɔn kun nuŋ rɛy dan di̱t bum kɔn mi dan. Okay. So kɛn ti ciɛ tɔtɔ mi ci kɔn nuŋ rɛy education ɛmɛn te mɛ dee ka derɛ jiɛn dɔk kar maya. Derɛ kä Mekelle University. Derɛ gɔr kä kɛn tɔn ithinɛ. So derɛ gɔr ɣöö mi cɛ gɔr pil agriculture ki cɛ gɔr fishery ciɛ yieen. Mayuak kä Gambɛlɛ. Derɛ factory mi tɔt ki derɛ mɔ wi̱c kal mi derɛ liac derɛ ka kɔk thin. Derɛ wä gɔr, right? Derɛ kɛ bä kuak derɛ dhɔr derɛ te kuän. Okay. Tɔtɔ mi ci wä guici kɛ cieŋ tëë kɔn tëë jak kɔn kä gɔw tëë jak kɔn wä ci kɔn bi cuuc mi ci kɔn nööŋ rɛy education mi te kɔn thinɛ ki ciaŋ gɔr mi ji̱ di̱t mɛ dee kɔn wä nhiam. But ci kɔn a go̱r wä banɛ kɛ päl bi kɔn mi dɔm, bi kɔn dɔm ni ciaŋ mi ci ma ji̱n ciaŋ. Cien tämɛ mi ci thuɔk kɛ political science. Ki ci thuɔk kɛ ciaŋ wänɛ. Kɛ ciaŋ Nuɔri mëë dan Nuɔri wa ji̱n cu raan mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ndɛ. And then mi a yi kulɛ kuany tämɛ la ram naan ruac na kä Gambɛlɛ. Mi la ŋuɔt ki ci na ben ki ji̱ ci kuëë laŋ diɔ̱k ki ŋuan ci ben ki ji̱ ki gat guur ci jɛ ben nɛn thi̱n jɛ kual ji̱ diɛn. Ci dee päl muc. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi ciaŋ gɔaa di jɛ lath rɛy ŋuɔ̱tni. Ala ciaŋ anɛ wal mi te kɔn ciaŋ ɛ ci kɔn duŋ nan kual kɛ jɛ. Ciaŋ ɛ bum kɔn luäŋ kɔn lat kɛ jɛ. Okay. Ciaŋ ɛ dan la kɔn a go̱o̱r bi kɔn a pa̱a̱r kɛ jɛ. Ciaŋ rui̱c ɛn ɛmɔ mi ci kɔn nööŋ kä jɛn ta̱a̱ gɔ̱r ɛn ɛmɛn tämɛ. Ni ɛn wec derɛ gɔaa. Ɛ jɛn ni ɛn bä dee yɛ go̱o̱r ɣöö ŋuɛ̈ni ti ŋuan dee kɛn ciaŋ nan te kɔn kɔn ɛ di naath dee kɛn go̱o̱r dee kɛn a nööŋ rɛy system ɛn mi te kɔn thi̱n ɛ. Ciɛ ɛn ɛ ciɛk dee lar ɣöö di̱t i̱ wanɛ jɛ ko bä ciaŋ nath. Bä jɛ nööŋ gua̱th ti na thi̱n ɛnɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä ta̱a̱n ci kuɛn pa̱ny kɛ kä ruacni ti kä ruacni kɛ gua̱thkiɛn pa̱ny kɛ cɛŋ kɔn mi wä kɔn pälɛ kɛ kui̱ kɔ ci ta̱a̱ mi dan cɛ wä ci na ben kä ta̱a̱ mi ci di̱t ɛmɛn ta̱a̱. Ŋot ɛ bi kɔn still ku depend kɔn kä system mi ca rɛl kä ci kɛn wän. Which system mi te kɔn wän gɔaa bi kɔn ɛ riŋ ɛ la kɔn ɛ nyɔk kä bi kɔn expand bɛ wä nhiam. So kä kui̱c ɛ dɔ̱diɛn mi kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci ku lat kɛ jɛ wä te ŋuan thi̱n ti dee rɛl kä gɔaa. Dirɛ mɛn lat min dɔ̱ŋ dia rul la ji̱n. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin dɔ̱ŋ te thi̱n, especially kɔn nɛy tin dɔ̱ŋ dee cɔl ci gua̱a̱th. Almost cäŋ mi ti kɛ degree, ti kɛ PhD. Tekɛn thi̱n kɛn gaat Nuäär ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, like, lät kɛn impact. But duŋ nɔ impact diɛn cɛ jɔc kä society. Guic yɛ dee lɛl di mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ŋu dia rul yɛn kä ŋu dia contribution diɛn kɛn ɛ tɔk kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee Nuäär dee duel gɔ̱rä dee gua̱a̱th kä dee cuɔ̱ŋ gua̱a̱th kɛ. Okay, nɛ mɛ dee lar, ha? Cä mention mɛ naan wut ɛ yɔl wut ɛ bo̱rɛ mɛ, ci ɣä leny ɛ kɔn ɛ ŋäc ŋɔaanɛ. Ɛ ɣöö di̱t mëëdan, ha? Ci ciaŋ gɔ̱rä kɛ ɣöö bi na kuën jɛ bä ro̱l yɛn gaat diaal mɛn ɛ gaat tuani, cikɛ wi̱cdiɛn cu moc kɛ ŋɔak. Kä ŋi̱eth mi ci jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ yi̱k pa̱t. La pädɛ. Ɛ jɛn la nɛy ti ŋuan jiök yɛ ɣöö canɛ kuën. Ci ɛn ɛ ram kɛl mi dɔ̱ŋ ci guic kä lany ɛ dämɛ. Kuan a encourage ko dee kɛ kuën. Kɛ ɣöö kuënä cä ben jek guamɛ ni ko mëë cä ben ro̱l nɛy ti bo̱o̱r yɛ rɔɔd ben thiec ɛŋu mi dee, ɛŋu mi la tɛ̈diɛn mi leny kɛn kɔn ɛ kɔn i̱ di ca̱a̱r. But cä ben jek thilɛ mi leny kɛn kɔn ɛ ciaŋ gɔ̱rä. Ɛ ciaŋ ko kuën kɛn. Ɛ dämɛ jɛ nɛn ni tëë mi ci tuɔɔk. Kɛ kɔr run ti 1756. Ci wut mi yuali Gutenberg. Cɛ mi yuali printing kɛ jɛ ka̱m raar. Wä ba ŋɔak ba kɛ ba warɛgakni ba jiath ba jɔp rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ba jɛ ben kuac ɛ gɔaa ba kuŋ ba rialikä dee jɛ noor dee jɛ noor dee jɛ mat kɛ mi dɔ̱diɛn a thi̱n dee ra warɛgak. Mi dan dɔ̱dɔ la kɔn gat lɛ ro̱o̱lan kɛ mi cɔal i̱ riet. Ɛn ŋi̱ci riet. Yeah. Actually mi ci wä guici Red Sea, ci Red Sea ɛ the sea of riet. Ɛn the riet ɛ dan te ro̱o̱l kɛ Egypt gua̱a̱m kä Red Sea. Ɛ jɛn te ro̱o̱l an gua̱a̱m mɔnɛ ciö nan cɔɔl kɔn ɛ tit ɛ riet. So thilɛ nɛy ti ci ben woc thi̱n ŋuɔ̱t ɛmɛni ɛn tämɛ riet ɛ te ro̱o̱l an gua̱a̱m ɛ jɛn tekɛ Red Sea, jɛn cɔal kɛ Red Sea, the sea of reed. It's not the Red Sea. Yeah. Okay, mɛ yɛ mi la kɔn a guic i̱ mun mi i̱ yiër mi dɛɛr. No. Yeah. Ala mëë dan la kɔn warɛgan la kɔn ka lɛ bi na gua̱r thi̱n kɛ fibrous trees, kɛ fibrous papers. Okay. Ciaŋ mɛ ŋuɔ̱t ɛ kä kɔn ɛ jɛn i̱ ci Ŋundɛŋ na bi jiök ni ji̱ nyääl ɛmɛ wundä kɔn a ɣɔn ko̱o̱t ɛ lɛl kɛ Ŋundɛŋ cɛ go̱r ɔ bɛ riet bɛ kä nyɔk ɛ lɛl lo̱ warɛgani. La ŋuak ɛ gɔ̱rä kä thi̱n kɛ jɛn ŋäcɛ mi ŋäc ti ŋäcɛ ti ca ŋäcɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Bi na jiök ji̱ nyääl mɛ wundä kɔn guic cua gak ɛ Nuɛrɛ. Ku ca luäŋ ɛ liɛŋ. So mɛ lat i̱ jɛ nɛnɛ ɛ ɣöö wut mi bo̱o̱r cɛ kɔn leny. Ɛ ɣöö mëë ci wut yuali Gutenberg mëë cɛ ben cɛ printing press cɛ jɛ ben ka̱m raar. Cua Bible ɛmɛ mi ku kɔn la kuɛnɛ mi ku gaat la yɔ̱ŋ ɛ Gambɛl ɛnɛ ca lat ca lo̱k kɛ jɛ. Ɛ ɣöö wä na luɔk Kuɔth ni ciaŋ cɛ jɛ ka̱m raar mëë ca lɛl nɛy ti bo̱o̱r ni ɛ ɣöö ɛn family kɛɛliw kuɛnɛ jɛ kän kɛn wä tɔ̱ɔ̱c. So nɛy diaal cikɛ yio̱w tekɛ baŋ ko̱o̱p bi raan kuën. Ca history ni ɣöö ca Yecu Kritho ya pua̱t jiɛk ca ŋu lɛl lo̱ bi wut bɛ rɔ ju la̱a̱t. Bi yut tekɛ kɛ ɣöö thilɛ mi gɛr ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ci ɣöö mi ci ŋi̱eth i̱ kɔn bi̱n ruaadu. Dee ruac ɛn tämɛ mɛ i̱ liŋ ban mi ci duɔ̱ɔ̱k kuɛn ci rɔ pal piny kä ruaadu. Gua̱a̱m mi ji̱n silent thi̱n kä cɛ wä rɛy ŋi̱eth ŋi̱eth la thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɣöö bɛ ji̱ gɛr. Ɛn tämɛ mɛ ci tuɔɔk ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Cikɛ tekɛ baŋ kɔ bikɛ kuën mëë cikɛ kuën ci gaat cikɛ ben kɛ ciaŋ cärɛ ŋäc ŋuani mi di̱i̱t kɔ ŋi̱eth mi ci jɛ moc kɛ di ji̱ di̱t ni mi lat di mi naan. La pa̱dɛ. Okay. Dee la ran jua thiec bä. Wut yali William kɛ däman i̱ thiec garɛ kä di̱i̱t jɛ lɛ nhial tɔ dee kän te mɛ thil mi dee kɔl lat mi dee jal kɛ nhial bä. Yu kɛn yu tuk mi dop kɛn wä kɛn jɔm ni jiɛn rɛy ruɔp guaman yua ji̱ ja bäŋ kɔn nɛk kɛ liw la kɛn wä bikɛ rɔ̱diɛn pär kɛ nhial bikɛ pär kɛ nhial. So ci ciaŋ ti ŋuan cikɛ yu ben. Kɛ jɛn wä ŋäc kɛn ciaŋ gɔ̱rä nɔmɔni ca ta̱a̱ nan ɛ ci kɛn la rɛy design ɛ nyuɔl la the paper. Mëë ci do̱r ɛmɔ ben ca ben improve, ca ben improve. Ɛ jɛn guic yi mun tekɛ mi yal rin nhial pɛn. Kɛ wa ɛ bo̱r mi cɛ wä nyuur ɛ thilɛ mi kuɛn kɛ ŋiɛthɛ cɛ kɔn leny. Ɛ jɛn mɛn kɔn bɔn tɛmɛ ni ji̱n mi ti guam mɔni mɔni ɛ ji̱n gat mi ŋäc ŋɔak ɛ ɣöö ti ciaŋ kuɛn ɛ jɛn kula guic mɔni bi ŋɔak bikɛ lat tɛmɛ ba guic ni kɔkiɛn mi lät mɔni ciɛn ɛ luäŋ ɛ lɛni. Okay. So kɔn buɔ̱nydɛ. Ɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn cu duɔl kɔrɛ baŋ mi ci degree ben ba i̱ bä ŋam ni duet bi kɔn na i̱ wä jiök wi̱c car yɛ thok degree. Kuɛni murɛ kɛ bok la na jiök ɣöö ji̱n mi ti Gambɛl nan mi la nyuur thar cɛ yɛ kɛl. Kɛ pay mi kuën kɛ pay rɛw dee kɛ buɔ̱ŋ naŋ diɔ̱k ci dee nyuur kɛl kɛ na ci ŋi̱eth yɛ dee nhɔk kɛ ŋi̱eth yɛ ca comfortable mi yɛ te di ji̱ ni yɛ jek. Yeah. Okay. So kɔn ɛ kɔn gaat kɔn cu gɔ̱a̱r duel gɔ̱rä. Canɛ ben wi̱c. Okay. Canɛ ben wi̱c. Banɛ ciaŋ gɔ̱rä dan banɛ jɛ bi la̱th ri kɛ system. Okay. Riɛk pi̱i̱ nan dee kä Gambɛl canɛ jɛ solve. Cä na kɔn jiök ɣöö ni ala ji̱th maŋ gan kɔn kä Gambɛl te ŋuan nan. Diɔ̱k kärɔ̱diɛn guam ɛn ro̱l kɛ wa ɛn guam tekɛ yio̱w wä dhil dɔl. Kɛ ɣöö tekɛ high contents of vitamin C. Mi cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ la ka̱m piny kɛ naan bakɔ nööŋ piny ba bɛ lɛ la cay guan ɛn dee kɔn kɔk ɛ cay kɛ buny tämɛ kɛ ti pil na. No. Kä cɛ dee jaŋ ni ciaŋ ran kä guap bä kɛ dee yio̱w nööŋ bä puɔ̱n ji̱n kä ruat dee puɔ̱n luaar dee rɛc kɛ juɔth juath juɔth juath juath ŋuan raar puɔ̱n ran. Pi̱w ti kɔn bɔn in tämɛ mi thia̱k kɛ ni in jɛn guanan bɔn ci kɔn a go̱r tëë dhɔl i̱ gɔ̱r kɛ water. But thilɛ mi go̱o̱r kɛnɛ ba car kɛ kui̱dɛ ŋuan. Kɛ liɛp kɛn bet jɛn mɛ lat dɛn ɣöö di̱t canɛ ciaŋ gɔ̱rä dan min ci kɔn ɣöö jek rɛy ɣɔaa. Canɛ jɛ nööŋ kä banɛ society dan banɛ jɛ ben transform. Degree kɔrɛ cɛ ran bi luäk. Ala the real education la tuɔɔk rɔɔdɛ mi ci ku jiɛn kɛ la ro̱o̱m bi rɔ ku moc kɛ buɔ̱ŋni bi ku kuën. Yeah. Ɛn gua̱a̱ tuɔɔk gua̱a̱ rɔɔdɛ thi̱n. Ɛn ram mi ci kuën wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tëëkɛ problem mi tɔt. Ɛn tëëkɛ PhD thilɛ gua̱a̱ la wee thi̱n. Well, thank you. Ca ci thaak dan cɛ jɔk i̱ thaak cɛ thok ki jɛ mɛn almost kam 9 minute, which is the 9 minute ni tɔban. Ya dee ji̱ moc baŋ kɛ kui̱ kɛ mi tëëkɛ mi diri lar mi dɔŋ kɛ ji̱ kini lar mi dɔŋ dee nɛ kɔn ɔ guic kä dee kɛn dɔw liŋ diri lar ɛ nyɔk bɔ. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci nɛn duel gɔ̱rä duŋ min tekä Ethiopia gua̱a̱mɛn kiɛ min tekä South Sudan kɛɛliw. Ɛn gua̱a̱ te Nuäär thi̱n ɔ kɛɛliw. Ta̱a̱ guic i̱ dɔ̱ŋ dee duel gɔ̱rä dee shape kɛ jɛ kui̱ kan institution ni. Buɔkni tin dɔ̱ŋ dee incorporate kɛ ɣöö dee thok Nuäärä dee ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Dee moc baŋ kɛ ɣöö dee tekɛ la kɛ within 3 minutes. Okay, min nhiam canɛ translation canɛ jɛ lat. Tɛmɛ tëëkɛ dhɔl Seventh Day Adventist ti ca buɔ̱ŋni Seventh Day Adventist ni ŋuan ca kɛ translate kɛn. A dhɔl Protestant ti kɔn te Presbyterian tin kɔn te Witness tin kɔn te luak kɛ nhɔk thi̱n ɛ buɔ̱ŋni kɛ kua translate. Canɛ thok Nuäär dan canɛ jɛ expand ba jɛ wä kuɛn ro̱o̱l an guami. Ala gɔ̱a̱rä ci thok wa̱i̱ ni kɛ rɔɔdɛ. Ni thok Nuäärä mi ci kuën kɛ jɛ yi buɔ̱ŋ na ŋuan kuën kɛ thok Nuäärä ci wä ŋi̱eth du la ŋi̱eth cɛ kɛɛr kɛ wä thok ni wä ŋu ci la thi̱n ɔ. Te du mi ci ŋuan kuën mi ci kuën ɛ cikɛ wä te jɔw rɛydu. Kalas. Jɛn go̱o̱r mɔnɛ. So mi nhiam canɛ jɛ go̱o̱r thok Nuäär, thok nath banɛ jɛ translate everywhere, thok mi gua mi thɛk thiaŋ mi la ŋa la lan kɛ. Mi ci wä guic ciɛ nan kɔn Nuäärä kɔn kɛ rɛw. We have the natural assimilation way of life. Ku kɔn na jak ko dee kɛn ni kɔn kɛ dɛr. Nɛmɔ, pali kui̱ny mi ci nɛ kɔn ti ŋuan realize, but a tool mi dee kɔn use to actually expand and control people. Okay. Ko ni ɛ Gambela kɛ 2016 mi a ben thin ni di. Dhɔl diaal kɔn di la cie man kɔn dhɔl nya nyuɔt kɔn rɛy kɛ thok Nuäärä kɛn diaal. But thilɛ kɛ kɔn run ti kɔn ni cu mɛn buny diaal kɔn. Why? Ciakɛ jiök rɛy kɛ thok Nuäärä? No. No. Ɛ ɣöö it is something that easily pick up. Ni mi cu guic South Sudan dämɛ ti dor da̱ŋ bä ŋuan kä ja̱a̱ŋ ti rɛy kɛ thok Nuäärä. Thil ram cikɛ jiök rɛy kɛ thok Nuäärä. Lä ma kɔn rɛy kɛ thok Nuäärä, Salva Kiir, Kuɔl Manyaŋ, mɛni Doctor John Garang, kua̱r SPLM ti ŋuan ci muan ni rɛy kɛ thok Nuäärä. So ala kɔn mi go̱r kɔn banɛ ciaŋ gɔ̱r nɛ mɛ banɛ bä wä rɛy tɛɛkä danɛ gua̱a̱. A kɔn i̱ cɛ lɔŋ kä pɔk kɛ wa̱i̱nɛ. Canɛ thok Nuäärä mi gua canɛ jɛ nöŋ rɛy. Buɔ̱ŋni kɛ kua translate, buɔ̱ŋ diaal tɛk thok kua yɛ kua translate thok dan. Ɛ gat di kɔn gɔr, canɛ gɔr kɛ buɔ̱ŋni kɛ thok Nuäärä. Ɛŋu pen na gɔr dɛ mani la ŋa gɛ lɔŋ o ti kɛ dhɔl ŋäc kɛ gɔr kɛ Gambel kɛ thok Nuäärä pany ŋur yɛŋ ni bok mi de pany naŋ wäl ka ni kamra. Ɛŋu mi lɛli? Ɛ? Kä thilɛ ji̱ lɛk. What are you doing? Ma gɔrɛ. Ŋuɔ̱t na ciaŋ ŋäc ŋi̱th du. Gɔrɛ make story up. Kɛ thok Nuäärä. Ma mi wä ba publish ma de yi luäk publish ni kiɛn. Ɛn ni ti ŋuan thin wa mi bɛ ra ta buŋ wa ba kam thok. Den a ti actually online ti kɛ institution de yi luäk. Di buŋ de print. Kat, by the way, ɛn tämɛ ci printing la gor ku Amazon ku ŋa publish free. You don't need money. Ɛŋu mi ci ka Nuäärä tin kɔn ŋa thok Nuäärä kɔn kɔ thok Nuäärä mi di̱i̱t. Well, ŋa ruacdɛ kä di kuɛn, but cien derɔ dee naŋ kä ɣöp ɣöp di gɔr. Kɛ ɣöö tëëkɛ ni ti ŋäc kɛ jɛ pa̱ny. Kɛ ɣöö ji̱n mi ŋäc ji̱ bi ji̱ lar ɣöö ŋak ŋäc jɛ. Dɔ̱ŋ bi rɔɔdu kulɛ improve. Okay? Ci ɣöö cien ɛ kuɛn thok nath. Kä ŋa̱c jɛ. Okay? Ni thok Nuäärä jɔc nya ŋa̱c. But dɔ̱ŋ kɛn a cak kɛ ni ti kɔn bi gɔ̱a̱r kɛ thok kɛ history ni. Dɔ̱ŋ i̱ jaŋ ni kɛ ram bi ruac, right? Yeah, yeah. Mu lɛl ni mɔni yɛn gaat Nuäärä Gambel kiɛ tin tekɛ rol Nuäärä dan guam mɔni tin ŋa̱c kɛ thok Nuäärä ci ŋu ci gɔ̱r kɛ bok ɔnɔ. Ba ilɔ kiɛ kɛ yɛ mi liw run. Yeah, ɛ jɛ lat ɛmɔni. Ɛ ɣöö di̱t i̱ kɔn canɛ thokdan, canɛ jɛ go̱o̱r banɛ expand. Secondly, go̱o̱r ni jɛ gɔaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱diɛn tetɛ. Ciaŋ kä ɣöö ɛn dhol ciɛ ja̱a̱ni, ciaŋ kä ɣöö ɛn dhol ciɛ waw, ɛ ɛn dhol ben tiɛw, canɛ jɛ päl. Tëëkɛ kɛl mi go̱o̱r ɛ bä la̱r yɛ. Ala wi̱c, ala mun ɛmɛ mi ci wä thi̱nɛ, cɛ ji̱ ŋäc ɛ ɣöö ji̱n dhol ciɛ waw kiɛ ji̱n dhol thiɛn. Cɛ ji̱ ŋäc kɛ ɣöö ji̱n dhol ci Gaa-jiök kiɛ ji̱n dhol Lɔkä. Cɛ ji̱ ŋäc. Ŋäc ni ɣöö ji̱ raan. Ŋäc ni ɣöö ji̱n mun, ji̱n min dɔ̱diɛn. Cɛ thuɔ̱k, cɔw kukɛ cɔw nɛn diaal ɛ pär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So cu rɔ mat kä ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti thil luɔ̱n ti ni, bä jal kɛl kɛ Gaa-jaak, bä jal kɛl kɛ Gaa-jiök. No, jälɛ kɛl kɛ Gaa-nath. Ji̱n cual kɛ ram ram. Ni ɛn idea ko ɛn Nuäär kɛ ɛn South Sudan. Throw cɛ kɛ päl a long time ago. I just quarter myself now as a human being. Dɔ̱ŋ bä thil mɛn ti ŋuan, but that's fine. Ɛn human being mi ci go̱r ko ɛn mi ci guic piɛth, cɛ piɛth Gaa-jaak, right? Kɛn dhol Gaa-jiök thɔmɔnɛ. Cɛ piɛth Gaa-jaak, cɛ piɛth ciɛ ja̱a̱ni, ciɛ waw thieni, ciɛ ca̱a̱ny. Ni thok Nuäärä, thok Nuäärä is in jikäny guamɛnɛ, okay? Pay te kɛɛl Gaa-jiök bä ti kual bɛ rɛydiɛn. Cɛ piɛth kɛɛl kɛ Lɔbɔ, cɛ piɛth kɛɛl ji̱ Pangak. All these people. So mëë ca understand one thing. Illusion ɛ kura rɔ lɛl. I̱ bä tɛr rɔ di yɛn dhol thieni yɛn dhol ŋut nama nonsense. Just take a dhol Gaa-jiök kɛl mi dee yɛn cieŋ kɛɛl for good. Mi dee cian wä kɛɛl dee yɛn kun luäk dee yɛn kun kun wä kɛɛl. Yɛn ta̱a̱ dhol thieni mi ber mi la mädä. Ti dhol thieen ti la mɛn ni kɛn tämɛ kɛn dhol ci cany ti mɛn dhol ci waw kɛ dhol ci rɛŋ ti mi ci tuɔɔk kä kɔm ci kɛn dee guic. Ni kä yɛn Addis Ababa na dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä ciɛ mɛ ci na kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛn mɛ ɛn cuɔ̱ŋ rɔ la kuäär Student Union. So ciaŋ kä wen ŋu pal ni jɛ. Ji̱n cɛri la raan ko didi ɛŋu mi dini bä lät kä naath. Ɛ riɛŋ mi tëëdɛ te ro̱o̱l amɔ mi bä luäk. Cu rot mɔ ciaŋ muc muɔnyä nɛ mɔnɛ. Okay, ji̱n ci ji̱n muc muɔny ji̱ ram mi di̱i̱t ji̱n mi ji̱n bum bum ci Kuoth cak la mi very important. Cɛri kɛ wäri ciaŋ mi ci wä rɛy naath. Ɛ ɣöö ŋu mi näŋ nɛɛkä ŋu mi cuc nɛɛkä mi dee la̱t mi ŋuɔ̱t ɛ tëëk na mi dee thɔk. Gua Elbow Cuɔl ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ko ci ben kä Naath Media and Communication ci nɛmɛ part of project kä mi kua Thok Nuɛri kua ilɛ promote kɛ jɛ bɔ like mi te na puk dɛ bɔ nɔnɔ. Ɛn ci lɔc tɛth kɛ ŋäc in ci mun kɛ kui̱ ko dee Thok Nuɛri dee naŋ nhiam dee kä dee gua̱r bɔ dee kɔn implement dee kɛ ciandan. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ time. Cɛ gua lɔŋ gua ni ɔ ciŋ ni rɛy thok nath, and I'll be happy to come all the time.